Vaya mi gente, aquí estoy con la segunda parte del proceso de las enchiladas al estilo nicaragüense. Se las recomiendo mi gente, están bien ricas. Mi gente, espero que más de alguna persona le guste este procedimiento que nosotros hacemos de las enchiladas nicaragüenses. Quedaron muy ricas mi gente, espero que este video les haya gustado. Mi gente, dejen su comentario, buenos o malos, aquí son bienvenidos, se aceptan. Espero que se suscriban a mi canal. Bueno, yo aquí ya disfrutando una rica enchilada, mi gente se la recomiendo. Pasen muy buenas noches.